Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham, Om Saraswati Dipati Namo Swaha. Sané dangat dahat singgihin titiang para angga, para sulinggih pinaka patirtan jagat miwah pamuput bakti duéné rahina sané mangkin. Sané dahat wangiang titiang Bapak Dirjen Bimas Hindu Kementerian Agama Republik Indonesia, dalam hal ini diwakili oleh Pak Direktur Pendidikan. Yang saya hormati, saya banggakan Gubernur Bali yang juga dalam hal ini diwakili oleh Pak Sekda Provinsi Bali, putra daerah. Yang saya hormati PJ Bupati Buleleng atau yang mewakili Kepala Dinas Pendidikan, Ketua DPRD Kabupaten Buleleng atau yang mewakili, Dandim 1609 Buleleng, yang saya hormati Kapolres Buleleng, Kejaksaan Negeri Buleleng, dan yang saya hormati juga Rektor STAH Negeri Mpu Kuturan, miwah sivitas akademika sareng sami, Rektor Undiksha Singaraja, Rektor UAN I Gusti Bagus Sugriwa yang dalam hal ini diwakili Wakil Rektor, Rektor Universitas Panji Sakti, Kepala Kementerian Agama Kabupaten Buleleng, Ketua PHDI Kabupaten Buleleng, Ketua MDA Kabupaten Buleleng, miwah atiti sané lianan sané nénten prasida titiang nyarca siki kalih. Sapunika taler mahasiswa STAH Negeri Mpu Kuturan sané dahat tresna sihin titiang. Sesanti angayu bagia nénten surud-surud katur ring linggih Ida Sang Hyang Paramakawi, Ida Betara sané malingga-malinggih ring Pura Agung Mpu Kuturan. Duaning wantah sangkaning sih wara nugraha Ida Betara sareng sami, titiang ngiring Ratu Ida Dané sareng sami prasida mapupul ring galah sané utama puniki, nemoning rahina suci Saraswati. Sajeroning puncak upacara karya agung mamungkah Wrespati Kalpa utama ngenteg linggih Pura Agung Mpu Kuturan pinaka Parhyangan Sekolah Tinggi Mpu Kuturan Singaraja. Ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, nénten karasa pawangunan Sekolah Tinggi Agama Hindu Negeri Mpu Kuturan Singaraja sané kadegang ring warsa 2016. Titiang mengikuti dari waktu ke waktu proses pembangunan dari kampus puniki. Titiang waktu pertama kali diundang oleh Pak Ketua untuk hadir ring kampus puniki, titiang titip punika. Mangda kampus puniki bisa menjadi salah satu center of excellence dari intelektualitas yang ada di Bali Utara. Titiang kira salah satu hal yang sangat penting yang kita ingin bangun ke depan adalah sekolah tinggi di Bali Utara, perguruan tinggi di Bali Utara punya karakter ciri khas. Titiang juga sampaikan hal ini kepada Bapak Rektor Undiksha pada saat itu, karena beliau juga punya komitmen yang sama untuk mengangkat apa yang kita sebut sebagai Tri Hita Karana dalam karakter pendidikan di Bali Utara. Titiang juga berpesan kepada hal yang sama kepada Bapak Ketua Sekolah Tinggi, agar STAH Negeri Mpu Kuturan juga mempunyai karakter yang waktu itu kurang lebih titiang rumuskan menjadi GASS, GASS gitu. GASS punika, G punika green. Ya, puniki supaya kampus ring Bali, terutama ring Bali Utara puniki mempunyai ciri di mana karakter kesadaran lingkungannya cukup tinggi. Upaya untuk melakukan konservasi alam menjadi satu kesadaran tidak hanya di dalam konteks pembelajaran, tetapi juga pengabdian masyarakat. Suasana kampusnya juga harus memberi nuansa green. Yang nomor kalih punika A itu art, seni. Punapi iraga sareng sami mangda mengangkat kembali apa yang menjadi seni yang menjadi ciri khas dari Bali Utara. Punika mawinan titiang gargita rahina sane mangkin menyaksikan pembangunan Pura Agung Pakuturan puniki mencerminkan karakter seni Bali Utara puniki. Kita kasih aplaus terhadap apa yang kita sudah hasilkan. Seni Bali Utara memang mempunyai suatu kekhasan dibandingkan beberapa tempat di Bali yang lain. Kalau Ida Dane sareng sami nyingak puniki, pura puniki, pasti kita punya satu referensi baru terhadap bagaimana kita bisa menjaga dan mengkonservasi budaya ring Bali Utara. Termasuk di dalamnya bagaimana kita menjadikan berbagai rujukan karakter seni arsitektural maupun seni yang lain yang sudah ada dalam tapak-tapak bangunan yang sudah ada di berbagai tempat. Seperti Pura Madue Karang, titiang saksikan di sebelah timur punika mempunyai ciri yang sangat berbeda. Begitu juga di Pura Beji yang menjadi referensi di dalam pembangunan puniki. Titiang kira puniki harus menjadi bagian dari kesadaran bersama ring Bali Utara untuk tetap memelihara dan merawat apa yang menjadi jati diri seni dan budaya yang berkembang di Bali Utara. Titiang menyaksikan juga di dalam banyak lukisan-lukisan, patung yang juga menjadi karya dari Bali Utara. Punika mawinan titiang sangat gargita puniki wantah bisa memberikan saran dan saran punika terwujud pada hari ini. Yang ketiga itu S itu adalah smart. Puniki nenten juga hilang dari konteks apa yang terjadi dalam pendidikan sekarang ini, harus betul-betul kita bisa mengantisipasi perkembangan teknologi yang sangat cepat, sehingga kampus justru menjadi terdepan di dalam upaya untuk melakukan adaptasi terhadap teknologi, termasuk di dalamnya digitalisasi. Nah, nomor 4 puniki spirituality. Spirituality punika bagaimana pendidikan juga menjadi ajang untuk membangun kesadaran spiritual, kesadaran yang mencerminkan nilai-nilai keagamaan, dan itu tidak hanya kita lihat di dalam konteks teori dan pengetahuan, tetapi juga menjadi bagian dari praktek dan laku kehidupan di dalam dunia pendidikan. Jadi kalau kasus dalam konteks spirituality punika, di dalamnya juga ada integriti, tata kelola, dan juga bagaimana kita membuat kampus itu menjadi contoh dalam tata kelola organisasi-organisasi yang modern punika. Punika mawinan titiang dengan gas punika mendorong STAH Mpu Kuturan terus berbenah. Ring warsane puniki sampun prasida kawangun utama mandala marupa parahyangan sane mapesengan Pura Agung Mpu Kuturan. Manut makudang-kudang pustaka, upacara ngenteg lingkih punika madue kasuksman pangrastiti bakti mangda Ida Sang Hyang Paramakawi ledang malingga stana ring parahyangan sane sampun puput katangiang. Pamekas sane kaadegan puniki ista dewata ring parahyangan iriki wantah anggan Ida Mpu Kuturan, Ida Betara sane sampun amuring acintya, dan nama besar beliau sangat luar biasa, memberi inspirasi pada kita semua di Bali. Dan tentu saja kalau kita bicara soal Bali, tidak bisa terlepas dari Mpu Kuturan. Karena dasar-dasar dari pembangunan peradaban ring Bali diletakkan oleh Ida Betara Mpu Kuturan. Jadi, dengan mengabadikan nama beliau menjadi nama STAH Negeri Mpu Kuturan dan juga kemudian menjadi Parahyangan Agung Mpu Kuturan, ini kita meneruskan sebuah tradisi luhur yang dibangun oleh Betara Mpu Kuturan dan meneruskan menjadi misi beliau ke depan, sehingga kita bisa meletakkan peradaban Bali yang betul-betul manut sangkaning apa yang menjadi pituduh dan juga bisama dari Ida Betara Mpu Kuturan. Ngawit saking rajeg linggih Ida Mpu Kuturan ring parhyangan puniki, mugi-mugi taler Ida prasida jenek miwah rajeg ring kayun Ratu Ida Dané sareng sami, titiang ngutip puniki rakawi Ida Ketut Jelantik saking Griya Tegeh Banjar Singaraja, sajeroning geguritan Sucita Subudi, maosang jenek ring méru sarira kastiti Yang Maha Suci. Sasampun rajeg linggih Ida ring jaba miwah jero punika kaaptiang sida lédang Ida ngicén tuntunan ring dosén-dosén ring mahasiswa rikala nglimbakan kaweruhan. Nglimbakan kaweruhan manut Mandawa Dharma Sastra kabaos Adhyapanam Brahma Yadnya. Sané mateges punia sané pinih utama sajeroning kauripan wantah marupa kaweruhan. Sapunika taler para mahasiswa kaaptiang mangda prasida teleb mlajahin sakancan guna widya, sastra agama, santukan kakawin Niti Sastra maosang norena mitra manglewehianan waraguna maruhur. Kocap nénten wénten prakanti sané luwih utama sajabaning sastra. Saking guna utawi pengetahuan iraga pacang molihin geginan utawi pekerjaan. Pinih untat sida molihin guna kaya utawi penghasilan untuk menyambung hidup. Ajah-ajahan guna, gina, miwah guna kaya punika patut karuruh tur kapolihin olih mahasiswa sami ring estah negeri Mpu Kuturan sasampun upacara ngenteg linggih kamargiang. Sané pinih utama titiang ngaptiang ring sampun linggih Ida Mpu Kuturan rajeg ring parhyangan puniki, salampah laku miwah yasa kerti Ida Dané prasida kalanturang olih makasami sivitas akademika estah Mpu Kuturan. Sugra pakulun titiang Ida mapesengan Mpu Kuturan santukan kruna kuturan mateges kawikanan sané katah ring takwa miwah weda. Risampun Ida jenek ring Bali sangkaning pangarsan Sri Dharma Udayana, Ida magenah ring sila yukti sané madué kasuksman parilaksana sané patut. Mugi-mugi mandala estah negeri Mpu Kuturan prasida dados genah manggehang sila yukti utawi laksana patut ring wewidangan jagat Singaraja rauh ring Bali nglimbak Indonesia miwah sajebag jagat. Puniki pasti menjadi salah satu orientasi kita bersama. Nama itu akan membentuk kita. Mpu Kuturan adalah nama besar, Sila Yukti adalah salah satu hal yang sangat penting di dalam konteks perjalanan dari Mpu Kuturan. Makanya kita ingin semua sivitas akademika dari Mpu Kuturan betul-betul sila yukti, malaksana sané patut. Hingga ini menjadi salah satu contoh ya. Karena banyak sekali sekolah agama, sekolah tinggi agama, universitas agama menggunakan label agama. Sebenarnya itu bebannya cukup berat juga. Karena di dalam kata agama punika wénten satu hal yang harus menjadi contoh, dan itu yang kemudian kita inginkan ada di dalam konteks sila yukti puniki. Bagaimana membuat semua menjadi malaksana patut ring sivitas akademika Sekolah Tinggi Mpu Kuturan. Lianan ring punika dumugi pamargin Mpu Kuturan sané prasida nyikiang paksa-paksa ring Bali malarapan antuk Kahyangan Tiga, sida taler kalaksanayang rahina mangkin. Ida Betara Mpu Kuturan prasida nyikiang paksa-paksa ring Bali, punika wantah sangkaning sastra-sastra sané margiang Ida sakadi Dharma Parikrama Sesananing Widi, Aji Anastasiksa, Guhnya, Wijaya miwah sané lianan. Puniki penting sekali bagaimana kampus bisa menjadi pemersatu juga dari berbagai keragaman yang kita miliki. Oleh karena itu, di hari yang baik ini, saya kira ini menjadi momentum kita untuk mengangkat nama Mpu Kuturan sekaligus menjadi bagian dari semangat kita untuk menyatukan berbagai keberagaman di Bali, sehingga Bali betul-betul rumaket. Titiang kemarin membuat sebuah acara namanya Sayan Rumaket. Mudah-mudahan Sayan Rumaket puniki membuat Bali rumaket dan Indonesia rumaket punika. Saking pamargin Ida, iraga sareng sami prasida uning Ida Betara Mpu Kuturan wantah kawiwiku sané mateken lambang utawi bertongkatkan sastra puniki, mateken puniki lambang sastra puniki. Rikala dados Begawanta Raja Udayana ring Bali. Tateken sastra punika patut kaanggén mangda iraga prasida enteg, rajeg miwah degdeg ngamargiang swadarma ring jagaté. Ratu Ida Dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, wantah kadi sapunika sané prasida aturang titiang ring galah sané mautama puniki. Yéning manawi wénten atur titiang sané nénten manut ring sajeroning pikayun Ida Dané sareng sami, nénten lali titiang nunas geng rena pangampura. Titiang taler tadi menyampaikan dukungan yang disampaikan oleh Pak Ketua. Kita ingin ke depan sekolah tinggi atau perguruan tinggi Hindu di Indonesia itu semakin banyak dan juga menjadi bagian dari jawaban peningkatan kualitas sumber daya manusia Hindu di seluruh Nusantara. Di era Presiden Jokowi, Institut Hindu Dharma Denpasar itu kemudian ditingkatkan statusnya menjadi Universitas Hindu Negeri. Ini adalah Universitas Hindu Negeri pertama di Nusantara yang kita miliki. Setelah itu, beberapa sekolah tinggi itu ditingkatkan juga statusnya menjadi Institut Hindu Dharma. Satu adalah Institut Hindu Dharma di Lombok, di Mataram. Itu dari sekolah tinggi menjadi institut. Kemudian satu lagi adalah sekolah tinggi jadi institut di Palangkaraya. Jadi di era Pak Jokowi ada dua sekolah tinggi agama Hindu yang ditingkatkan statusnya menjadi institut agama Hindu negeri. Nah, kita berharap jumlah institut akan semakin banyak. Kita berharap Sekolah Tinggi Agama Hindu Mpu Kuturan segera bisa menjadi Institut Agama Hindu Negeri Mpu Kuturan. Dan kita juga berharap setelah itu juga akan banyak lagi sekolah tinggi agama Hindu negeri di Indonesia. Ini dengan Pak Direktur Pendidikan, kita sedang memperjuangkan Sekolah Tinggi Hindu Negeri Klaten menjadi Sekolah Tinggi Agama Hindu Negeri Jawa Dwipa. Sehingga kita punya salah satu sekolah tinggi agama Hindu negeri di Jawa. Karena jumlah pemeluk agama Hindu di Jawa itu juga tidak kalah besarnya, di Jawa Tengah, Yogyakarta, dan juga bisa menampung Jawa Timur. Dan setelah itu kita akan mendorong berbagai tempat untuk bisa dimunculkan sekolah tinggi agama Hindu negeri. Tapi titipan saya kepada Bapak Ibu sekalian bahwa ini tidak sekedar peningkatan status formal semata. Kita tidak hanya berlomba-lomba untuk meningkatkan status, tetapi kita harus betul-betul menunjukkan peningkatan status itu menunjukkan peningkatan kualitas kita. Peningkatan kualitas pendidikan, peningkatan kualitas pembelajaran, dan juga memberikan solusi bagi persoalan-persoalan masyarakat melalui pengabdian masyarakat yang lebih baik. Saya kira itu yang ingin titiang sampaikan. Titiang tutup dengan pantun puniki: "Ka Banyuning simpang pungkuran, ka Sidatapa numbas jaja sirat." Saking pikayunan ening inggilang éstah negeri Mpu Kuturan, mangda sida setata ngrahayuang jagat. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.